Abafundi bebanga lokugqibela bephondo leMpuma Kapa banqwenela ukuba abafundi beli phondo bapase emagqabini kunyaka ozayo. So since I've Eastern Cape for previous years, besi kude, and then at least last year sabaku number 7. So inqono wami for this year ba sibe number 1 or number 2, at least ke number 3. Kwi class of 2024 yase Eastern Cape kulo nyaka ndicela noko siqhube man kudala saziwa into embi yongafikeleli pha kwi top 10. At least besike sangu number 7, but ke kwelihlobo siqhuba ngalo ngaske siye naba pha kwi top 3. Sisebenzisane because imbi lento Eastern Cape yaziwe into yengafundi, and liqondo elikhulu lifuneka siyenzele yonke lento esiyenzayo siyazi basifuna ukuphumelela silungise namakhaya ethu. Well, it feels surreal now because 12 years of school leading up to this, obviously it does feel a bit unreal, like it's not happening, but I know that we're a very strong knit group, a smaller group compared to last year, but our hopes for 2024, I think as the prefect group and the whole school at large, is just to not only give the school a good name and be good ambassadors, but give other people hope and show them, you know what, just because we're a smaller school, just because we're not as big as the others, we actually can make an impact and we can make a difference, not only in our ecosystem, but in the ecosystem at large. Abafundisintsapho bakhawuleze bathezele emnxebeni bahlohla abafundi ngosuku lokuqala. So sisebenza nge-ATP, there's a program which is annual. That says teacher must teach this on this day and we must honor that. So immediately we start working, siyaqinisekisa into abantwana bayifumana the quality of education, the one that they are being promised of. You know, it's very important because you want to maximize your teaching time. You want your pupils to get really full value of their education. And it is very important to set the tone also from the start. We pride ourselves at our school. Last year we got 100% pass rate, and we expect a similar outcome this year when the results are released tomorrow. Usodolophu uMasipala Nelson Mandela Bay oselula nongumfundi wematriki uKhazimla Adam ubongoze abafundi bematriki bakulo nyaka ukuba bazimisele kwizifundo zabo. I just want to say this is our year. This is what we have been training for. This is what we've been in school for so long. And it might seem terrifying, but we've been doing this so much. So I just want to say, don't be too nervous. We've got this, and we're going to make it to the end. I also want to just say that the extensive amount of work that was put in last year is the amount of work that we need to put in this year to ensure that our final results are absolutely amazing. And as the Eastern Cape and as Nelson Mandela Bay, I think we need to improve, and we will always need to be striving for better marks, for better matric pass rate. So if I can just urge all the 2024, the class of 2024 to just put in the work, focus on the books, but also balance life at large, because mental health is a big priority during this time to ensure that you're efficient and you're doing well in your schoolwork. Umphathiso wesebe lezemfundo kweli phondo umemelele uluntu ukuba lubaxhasa abafundi ngosuku lokubhengezwa kweziphumo. Siyacela ke into kokubana abo bathe baphumelela bakhawulezise ukwenza amalungiselelo woku-aplaya kwizikolo njengoba bekufanelekile nokwenza zonke izinto ezifanelekileyo. Abo bathe bababawe nganeno siyacela into yobana abantu babasapote kangangoko banako amakhaya wabo, kunjanje futhi babuyiselwe back kwezaa zikolo bebefunda kuzo ukwenzela bazokwazi ukugqibezela ezi zifundo bathe babe bawe kufutshane kuzo. Siliphondo laseMpuma Koloni singatsho okokuba kukho nto singayenzanga ebekufanele uba siyenzile ngokwezicwangciso-nkqubo zethu zaba bantwana bebebhala kulo nyaka. Sinethemba ke le nto yokubana bawulenza iphondo libe nomkhitha kwezi ziphumo zizawupapashwa ngumphathiswa wezemfundo kweli lizwe umama u-Angie Motshekga. Sicela ke okokubana wonke umuntu waseMpuma Koloni abasapote abantwana, abasapote Ootitshala, abasapote nawo wonke amabhunga wezikolo
ebethabatha inxaxheba ekuqinisekiseni babantwana baseMpuma Koloni baredi ukwenza iziphumo zibe yile meko zikuyo ngoku ukubheka phambili. Ukanti umphathiso wezemfundo jikelele uNjimutshekga uzokubhengeza iziphumo zematriki zonyaka opheleyo ngomhla we-18 ze ngomhla we-19 ngoLwesihlanu ingxelo zeziphumo zifumaneke ezikolweni. Kwiindaba ze-MPK TV ndikuzandile Bokwana ndiseMotherwell eGqeberha.